Bismillahir Rahmanir Rahim. Lesson 18, Reader 3, Grade 4. Te aijjar lesson or mazé here, there. E duwá cíkiyum de eriya, here de there eriya. Tóile ibá óilde here, ibá óilde there. Here, there. Duwá word añára dekíra. Uggwáre here, H E R E, here. Ar uggwáre there, T H E R E, there. Duwá dekíra. Inor maana ekká bodolibo, hoilla bodolodde yián sai. Tóile kalar ibá saiya. Ahmad is here. Ahmad iyát. To here or maana iyát hoiyé no. Ibá akérottú aiccé, here. Ahmad is here. Ahmad iyát. Ali is there. Ali uát. Iyát, uát. To here mani iyát, there mani uát. To Ruáingga tomar ere, ore. Here mani iyát, ere. There mani uát, ore. Here mani iyát, there mani uát. Here mani ere, there mani ore. Tóile failam. Tóile is aiccé de Ahmad ezon de tolla eri. Books are here. Kitab ókkol iyát, ere. Tóile books are here, er are kiyólla aiccé, books beci de tolla eri. Tóile here. Tóile here mani iyát, ere. Books are there. Kitab ókkol uát, ore. Tóile there mani uát adde ore. Tóile dure icára gorí dahá goi diri. Here héng hoilé there. Here héng hoilé there. Uát, ore, here héng hoilé there. Tóile añára yala inore bodoli, Ahmad was here, Ahmad accíl iyát. Ahmad will be here, Ahmad tákibo iyát. Iyát, ere, héng hoiyóre ibá zomana loribó de, is loile, are loiyóre, was, were, will be, shall be, híin loi loribó de eri. In fisor lesson or mazé iyára. Tóile añára kúlasa yiántu ki faiyí? Here mani iyát, ere, there mani uát, here, baade híyat. Tóile yián mar long kalar ibá sai, come here, ai ikká. Tói iyát ai, ikká ai, come here, ikká ai. Go there, uát za, híkka za. Go there, híkka za, uát za. Tóile yiántun ikká de híkka. Ikká, híkka. Tará ikká hoó boille, come here, ikká ai. Go there, híkka za. Ikká, híkka. Tóile forok ói giyé. Tóile añára yián maana hon faiyí. Ekkán yián mar here adde, here maana iyát, ere, there, there maana uát, here, baade iyát faiyí de, iyát, ikká, come here, ikká, go there, uikká. Tóile iyát, ere, ikká, uát, ore, uikká. Tói maana iín faiyí. Ere ki faiyum diya? Ere beggún there. There is a boy. Ere there agottú aiccé no ya. There is a boy. Asé uggwá fua. There are boys. Asé fuain ókkol. Tóile boys beci tolla are ainné de no ya. A boy fua uggwá tolla is ainné de eri. Tóile yiántu there or baade is aile, there or baade are aile asér maana eri. Asé. Tóile there is a boy, asé uggwá fua, there are boys, asé fuain ókkol. Tóile maana hoó né, here, here, here maana ere, iyát, ikká. There maana ore, uát, uikká. Iín akérottú aiccé de, there adde here. Te ere kiyólla ya, there cúruttu aiccé, asé. Te yián ere udún asé maana híin sai yala, ya he rong híin zani félaiyi. Yara kalar iín zani, iín sai ya. Here you are. Here you are. There you are. Here you go. There you go. E sairwar maana óilde, honikka ze en hoódde tuáñttu kolom asé né en hoiyé. Lo. Ar en hoi, here you are. Here you are. Ibá de endilla foredde sóiyi gorí foillé. Hotá ma hoddúr hoóde, here you are, there you are, here you go, there you go, yáni lo. Honóki hoó, tuáñttú holom asé né, tuáñttú passport asé né, tuáñttú kitab asé né, dór, lo, lo, héen nohói, yián lo ya, lo. Tóile yiántu here you are, there you are, here you go, there you go, e sairúa maána óilde lo. Buzí faillám, lo. Hotá ma yián ekká bicí use goríya. Here you are, lo. Honóki fusár loilé juab diyum de, loito hoiyum de. Tóile ibá kiyólla, here we go. Here we go, here we go mani honóki honó fusár loi de no, tui ene nizor doódde. E dóro ya, mosá zodde ra. E sáti lo, sáti lo. Héen ekká nohó niya, honóki honó fusár loi de no, asé né yián fusár no lo honóki, no magiyó. Hé tuáñr nizor amaigga zodi hoó foredde óile, here we go. A umbrella, an umbrella. Here you go, an umbrella. Lo, lo, ekkán sáti ya. Zodder. It is raining. Zodder, ekkán sáti loiya. Héen zehón ekká sual sára hoó bóille, here we go. Toi añára yián, iín beggúnor maána óilde lo. Kintu forók ki, e sairúa mare fusár loibó. Tuáñttú asé né hoilé, lo héen hoilé, here you go, there you go. Endilla hoiyum deri. Zodi fusár no lo, tui nize fúñzi zodde óile, here we go, héen hoiyum. Toi añára ya dóilla buzí faijjí ya. Ya, yare kiyólla ya? Here he is, there he is. Tóile ere hoiyum de honóki fusár loi de, where is my father? My father. Where is my father? Añár baf hoóre héen hoiyé. Toi tuáñttú juab diya no forer, here he is, híba eriya. There he is, híte uáñto, ore uá. Endilla, here she is, híba ere. There she is, híba uáñt. Maiyafuattú fusár loile, maiyafuain hoói juab diya óile de she hoiyum deri. Honókkan zan sára siz óile fusár loile ekkán no óile, here it is, híba yiáñt, yián yiáñt. There it is, yián uáñt. Zodi ibá hoó óile kiyólla zamattú asé baiya, here they are, bec óile, akol tákile, akol no tákile beggúnolla they estemal óibo. Here they are, hítara yiáñt. There they are, hítara uáñt. Hítara uáñt. Héngori juab diyum diya. Sualor juab mare. Tóile yá keén de, here he is, there he is, here she is, there she is, here it is, there it is. Here they are, there they are. Te torika yá uggúa zainní yá. Ar uggúa torika zani, ibá óilde, here is some money. Ere here baade it age, she age aiccé no, is fise aiccé diya. Ere is age aiccé, yián kéyal gorá foribó, beggún dilla no, yián beggún forók forók. Here is some money. Yián mani dór kissú thiañ. Honóki fusár loi de no, tui loito hoódde, thiañ kissú thiañ lo, eénle duanot za. Here is some money, dór kissú thiañ. Here are some books, dór kissú kitab ókkol. Here is your book, dór tor kitab. Here are your books, dór tor kitab ókkol. Ibár maána dór hoiyé diya. Toi beggún forók forók asé ya. Toi añára sobok ibár maána word faiyum de insai. Money, thiañ, envelope, envelope. Money, thiañ, envelope, envelope mani lefafa. Chain, chain hoóde síyolor uá. Añára cin asé de síyol, e síyolor chain hoibó, síyolor baná de. Bandage, bandage mani añára bintic hoi deri, bandage, bandage, bandage mani át-tat báñgile uá, dhaktore zura diyóre saidot hoor ekkán berai no de dóla mikká, híyan hoóde bandage. Around, around mani aspas, dhage dhuge, sarí dhagottún, around. Glasses, glass mani de golóca. Ya glasses hoilé mottoda, cocma asé de, sogót de de, híinore ki hoó? Glasses. Pair, pair mani zura. Ek zura, dui zura, en no hoi añára. Ek zura hoor lo, ek zura caddi lo, ek zura candal lo. E zurare hoóde pair. Handkerchief, handkerchief. Handkerchief hoóde añára faki hoiyum deri. Ere yala mondil áttu sede inuwa handkerchief. Iín báfa dinuwa ya. Put, put mani rakón. Yián rak sai, yián rak, put. Tie, T I E, tie mani bañdón. Buy, B U Y, buy. Buy mani kinon. Te añára macállah iín buzí faijjí. Te yián ya kéyal gorí saiyum de, here, there. Foila kala sai, Ahmad is here, Ahmad yiáñt ere, Ali is there, Ali uáñt ore, híañt. Books are here, kitab ókkol yiáñt ere. Books are there, kitab ókkol uáñt here, híañt. Come here, ikká ai. Go there, híkka za, uikká za, ílla. Ere there is a boy, asé uggúa fua. There are boys, asé fuain ókkol. Iínor maána here you are, there you are, here you go, there you go. Iín maána óilde honikka fusár lodde óile tuáñttú holom asé né, lo, lo héng óibo de. Here we go, honikka fusár no lo, tui ende loito hoiyó, éttu añí ki hoiyúm? Here we go, an umbrella, it is raining. E sáti lo, zodder. Eneri añára lamat aiccúm. Here he is. Iín maáni honikka fusár loi de, tuáñr baf horé, tuáñr maa horé, kitab horé, giya fuainnún horé, hílla fusár loi de, tuáñr juab diba de. Here he is, híte yiáñt. There he is, íte uáñt, íte here. Here she is, híba ere, híba yiáñt. There she is, híba here, híba híañt. Here it is, hían ere. There it is, hían ere, híañt, uáñt. Here they are, hítara yiáñt. There they are, hítara híañt, uáñt, ílla. Lamattú edde yián kallaiya, here is, here baade is aiccé no ere. Nani there baade is aiccé, asé maána hoilam. Ya here is. Here is some money, dór kissú thiañ. Here are some books, lo kissú buk ókkol. Here is your book, dór tor kitab. Here are your books, dór tuáñrar kitab. Tará word faide ki ki? Money, envelope, chain, bandage, around, glasses, pair, handkerchief, put, tie, buy. Tará yián foto mari loiyóre yad gorim incállah. Yala añára kitabot aiccí, kitab saiyum incállah. Lesson 18. Here is, here are. Yáni dór, héng óibo deri. Read, for. Number 1. Here is some money. Dór kissú thiañ. Please, meherbani gorí, buy, kin, some, kissú, envelopes, lefafa. Tóile here is some money, dór kissú thiañ, please buy some envelope. Meherbani gorí kino kissú lefafa. Lefafa hoóde siñdi bóróde habos yián eriba. Number 2, here is a chain. Dór ekkán cin, ekkán siyol. Please, meherbani gorí, tie up, ban, the dog, kuñurgúare. Here is a chain, dór ekkán cin. Please tie up the dog, meherbani gorí ban kuttaware. 3, here is a duster, dór ekkán duster. Blackboard buzoni eriya. Please, meherbani gorí, clean, saf gor, the blackboard, blackboard tánore. Here is a duster, dór ekkán duster. Please clean the blackboard. Meherbani gorí saf gor blackboard tánore. 4, here is a bandage. Here is a bandage. Dór ekkán bandage. Át tuáñr berát báñgile iín eriba. Please, meherbani gorí, tie, ban, it, yiánore, bandage yiánore, around, sarí dagottún, my finger, añár oñlor. Tóile please, accha, here is a bandage, dór ekkán bandage, please tie it around my finger. Meherbani gorí ban yiánore añár oñlor sarí dagottún. 5, here is a piece of chalk. Here is, dór, a piece of chalk, ekkán chalk lo. Dóitto hoódde, loito hoódde deri. Please, meherbani gorí, draw, saba, a flower, uggúa ful, uggúa ful tulto hoódde. Here is a piece of chalk. Dór ekkán chalk. Please draw a flower. Saba uggúa fulore. 6. 6 nombor hoódde, here are some books. Dór kissú kitab ókkol. Please, meherbani gorí, put, rak, them, kitab hínore, on the desk, deskor uore. Here are some books. Dór kissú kitab. Please put them on the desk. Meherbani rak híinore deskor uore. Tóile añára yíanor foto mari loiyum. Yíanor foto mari loi baade, yíanore uggwá foto mari loi felaiyum. Loi baade yían no gusaiyum. Añárar here sticker de cúdu. Te yían sai, e mastor ibáye ki hoódde, fuaindóre ín saiya. Te añára dekídde, ere ódde teacher hoilé ekkán dekíra, teacher. Tóile teacher mani teacher yían hotá teacheror, ustador hotá dua. Te añára teacher dekídde, tóile hotá ín ki ustador. Coco dekíle ín cocor hotá. Children dekíle yían childrenor hotá. Teacher, teacheror hotá. AA, yían AA r hotá. Children, yían childrenor hotá. Índilla kiyal goijjón diri. Tóile teacher, teacher ki hoór? Here is a handkerchief. Dóro ekkán faki. Ustad aró ki hoór? Is it your handkerchief? Yían tor faki né? Coco, ó coco. Tóile is it your handkerchief, coco? Yían tor faki né, coco? Tói cocoye ki juab diyé? Yes, sir. Ói, sir. Sir mane ódde sera. Ustadore hoódde diri. It is my handkerchief. Yían añár sabi. Yían añár faki. It is my handkerchief. Yá fuaindó gobá der. Children. Yes, ói, sir, ó sir. It is his handkerchief. Yían hítar faki. It is his handkerchief. Yá teacher ar motto hoór. Here is a pair of glasses. Dór ek zura cocma. Ek zura cocma mani glasses or mazé aina diyan dua, hétolla pair hoiyé dua, zur hoiyé diri. Tóile a pair of glasses beggún miliyóre ekkán cocma en hoór Rohingya tor mazé. A pair of glasses. Dór ekkán cocma. Tóile are they, they kiyólla aiccé, glasses beddé tolla uwá. Rohingya tor mazé ekkán hoór uwá. Are they, híyan, your glasses, tor cocma né? AA, ó AA. AA ki juab diyé? Yes, ói sir. They are my glasses. Híyan añár cocma. Híin añár cocma en no hoiyúm. Rohingya tor mazé ekkán hoó dua. Ere diyan no hoó. Children. Tói fuaindé ki hoór? Yes, ói, sir. They are, híyan, AS glasses, A r cocma. AS hoiyóre uggwá apostrophe s aiccé uwá. Tóile A r glasses, híyan A r cocma. Tará ere ki cíkar diyan sai? Number 1. Yían tóile ejazot magedde noó yá, may ejazot magon, ejazot don, hére estemal ó dua, sual goille ejazot mage diri. May I have, have hoóde íbar maana lon, dóron, hoón, bout dhoilla maana bodolibó. Añára have, has or maana tún asé en hoilam de, híyanor maana yó asé, kintu zaga saiyóre maana bodolibó. May I have, aññí loi faijjum né, some apples, kissú apel, kissú seb ókkol, please, meherbani gorí. Tói juab ki diyé? Here they are. Yían añára fori aiccí no, here they are. Híin yíat. Keén hoiyé de? Híin lo, héen hoiyé de noó yá. Híin yíat. 2 lombor, that is 20 kyats and 50 poyas. Please. That is mani híyan. E híyan eriya dam fusár loi, dam fusár loi damor juab de diri. That is híyan 20 kyats, 20 thiañ, and 50 poyas, 50 foicá, please, meherbani gorí. Tói juab ki diyé? Here it is. Híyan eriya. Híyan lo, híyan noó yá. Tóile ere 3 lomborot aiyí. May I have a bag of flour, please? Aññí loi faijjum né uggwá húilla moidar, please. Ibáre flour. E flour, flour. Fúlor yó flour, moidar yó, atar yó flour. Kintu leká bec hon de. Tói juab ki diyé? Here it is. Híin yíat. Híin yíat. Tói baade 4 lomborot aiyí. May I have two blankets? Blankets. Blankets hoóde kiyóre? Homboloré hoó dua. May I have two blankets? Aññí loi faijjum né duwá hombol, please? Tói juab ki diyé? Here they are. Híin yíat. They kiyólla hoiyé? Beddólla. 5 lombor. May I have some sugar? Aññí loi faijjum né kissú sini? Please, meherbani gorí. Juab ki diyé? Here it is. Híin yáta. Te ere ki dahár? Ere dekídde añára co co, baade nila, e e, su su, jo jo, híin dekíra. Te añárattú yá sual goródde, sualor juab diyum. Where is A A? Where is A A? A A horé? There she is. Híba hére. Where are co co and nila? Co co ar nila horé? There they are. Hítara hére. Where is jo jo? Jo jo horé? There he is. Híte hére. Where is su su? Su su horé? There she is. Híba hére. Héngori añárattú ki diya foribó? Juab diya foribó. Tóile añára yiánoré foto mari loi félaiyum. Yián foto mari loi baade arekkán yiánoré ki goijjum? Foto mari loiyum de, incállah. Tóile yián foto mari loi baade yiánoré download gorí saiyum. Yián añárar kissú háli zagar fura goittó hoibo. Te incállah fura goijjum de eriya. Exercise. Answer the questions in your exercise book by filling in the blanks as in 1. 1 lombor banai di bóle, 1 lombor dóilla añárattú banaiyum tóile. Age añára 1 lombor gó fori. Where is my umbrella? Where is my umbrella? Horé añár sáti? Te juab ki diyé? Here is your umbrella. Dór tor sáti. Kiyá here or baade is aiccíbo. Here is your umbrella. Dór tor sáti. Lamattú ki hoiyé? Here it is. Is har baade aiccé? It or baade aiccé. Here it is. Yián ere. To nombor 2 mare, where are my books? Añár kitab ókkol horé? Tuáñttú yá ki diya óiye? Books bede tolla, here are your books. Dór tor kitab. Amattú hoódde, here they are. Híin ere. Héngori juab diyé. Tóile añára 2 lombor juab di félaiyí, yá 3 lombor juab hoóde ílla diyum deri. Where is my hat? Horé añár tikka? Hat mane tikka, mane where is my hat? Añár tikka horé? Tó juab ki diya foribó? Here is your hat. Here is. Here or baade is aile ki? Dór. Here is your hat. Dór tor tikka, tor hat. Ere ki diyum? Here it is. Here it is. Híba yíat. Tó ere 2 lombor mare ki goittó hoór? Answer the question in your exercise book by filling in the blanks as in 1. 1 lombor or dóil. Tóile ere ki? Ere torika ar gobo deri. Ene grammar age dahái félai dibo. Here zut gorí yad gora foribó. Here zut gorí yad goille ere añára zut gorí buzi faijjum diya. Number 1. Where are the children? Horé fuain ókkol? The children are there. Fuain ókkol here. Fuain ókkol uáñt. There they are. Hítara here. Hítara here. Grammar age fori félaiyi. Kiyólla there or baade is aito buli ore, are aito, there are they hoito buli mane are dile zaito. Ílla naiyo. There they are. Hítara here. Where is the kite? Kite hoóde gondiri uá. Horé gondiri gán? Tóile ki hoór? The kite is there. Gondi here, gondi uáñt. Tóile ki hoiyum? There it is. Ke gondi ekkán duwa? There it is. Híyan here, híyan here. Hoile here loi foraile híyan ere héng hoilo. Iya there loi forar. There it is. Híyan here. Toi 3 nombor mar ki cíkadde añáráre? Where are my glasses? Horé añár cocma? Your glasses are there. Tor cocma here. Híyat, uáñt. Tóile ki hoiyum? There they are. There They are. Híin híat. Tere ki fusár? Where is the fire? Hoçé oin? The fire is there. Oin hére, oin uáñt, oin oré. Toi arekkán ki hoi faijjum? Oin dór hén ki hobo né? Nohobo. Tóile yián nohodo. Tóile yián sai, aiccá, sai de fura giyé. Toi incállah añára yiánoré ki goijjum de? Yad goijjum, sob hoiyam mare. Age zinni grammar deháibo, híinoré zut gorí yad gorá foribó. Tóile añára ére buzí faijjum, noóile buzí no faijjum.